jangkung mas saking petak nyarengin ngayah ring Pura Penataran Pande Ake. Sangat luar biasa. Kesempatan momen yang ditunggu-tunggu bisa ikut ngaturang ngayah bakti ring Ida Betara Kawit. Rahayu, Pak. Iya. Batuk. Saking lacing bolang uning. Mayat gatra kang rerawe. Luwir cekaking tawang banyu. Dugdugnya ring jeruju. Meno i megol, kena i bedil. Jit men lueng. Ngudiang ngayah itung encit, itu melengah. Da sing dadi ngayah itung encit. Sing dadi. Yén jit céléng, eh? Ada dadi. Enggak. Taruh cuma lanjut céléng malu. Angkala bena matletek tak malu. Apa né orang konén pegat munyin cang becablok, Beli. Hah? Semut-semut ireng. Anak-anak sapi. Apa bunga ngebrang balik Begawan Solo. Wuh. Hah. Ya. Wow. Ayo dah. Ah. Ayo dah. Pantal marangan. Ah, jawab pada Durando. Oh, Durando. Ah. Nah, ulang, ulang. Tut. Wow. Ayo dah, ayo dah. Durando. Ayo semawa. Ah. Ayo semawa. Di Lombok mara ada anu ris dia ke Sembawa. Iya. Apa ris? Man. Di Lombok tu sirkuit Mandalika. Tu, apa maksud tongos nak mau motor tu? Sirkuit Mandalika. Sirkuit Mandalika. Ah. Membeli udah ke Sembawa. Iya. Nah, sambung. Oh, sambung ni. Oh. Nah, ulangi sekali lagi. Aja Sembawa. Duran Sembawa. Aja kulan, aja kulan, aja kulan, aja kulan. Nyangket, nyangket. Oh, gedé ibu, ah. Apa ibu ya nyangket deh? Ah. Ah. Apa ibu ya nyangket? Ah, orang, oh. Orang, oh. Oh. Ah, ah. Ramé. Jak liu. Apa né ngawénang ramé? Apa né ngawénang ramé? Apa né, Jo? Apa ada tadi? Ida Betara katuran puja wali, katuran penganyar. Katuran penganyar. Ni lawan ni, lawan anyar, mana ni, Dok? Nah, yang begitu, Lan? Lan. Tuas nibang praja. Ah, ngigel cing ngekeh. Ah. Ngekeh cing ngigel mara. Uling di telung tiban. Ah, kena melincar yang main lah. Ah. Uling di telung tiban. Uling di telung tiban. Sing bangun ke pura. Ada yang. Karena ada i bapak bet. Ah. Jani wis sing ada. Ah. Mau menurun jani. Jani nu sisan-sisan, eh. Oh, di boy, balik. Sisan penyakit aja menyamuk. Menjani. Ida Betara pidan kuekan. Ah. Jani Bali United. Ke pura sing bango. Ah. Ah. Nek kang melindar kene kan. Adi ti sing oyong banyak lepuyang dopengnya nah. Tumben ngayah. Do ngayah nengo-nengo. Maksud ni, eh, maksud ci. Apa? Biasa ada cang nak kene beli. Ah. Biasa ada cang mau beli ajak ci ah. Tadi cang meci jak ci. Bin meci, bin mau beli. Nah, tadi, tadi, tadi. Sotan beno dadi pragina, bo macolek pamor. Hah? Ani kelih dadi ci. Ani kelih dadi ci. Dadi. Nah, yang begitu ci. Ah. Jani hitung ci kan, eh? Ah, hitung beli kan. Ya. Bana mone nyamo pedampiak dini. Oh. Kal semangat ngaturan pangubakti. Ngaturan bakti dari hitung sesuatu itu. Uling jam 7 benangkil. Uling jam 7, eh? Jam 11 mara neked di parkir sing di pura deh no. Di parkir. Ayo, iya nu penanti. Nyuun katung. Uling di parkir nyuun katung. Jagung, jagung, jagung. Wah. Beli, cang, cang. Yes, yes, Pak, yes, Pak. Kita pang bang kan lewat. Pang bang lewat. Kita semangat. Kita semangat. Orang uling duang tiban. Sing maan ngayah. Sing maan ngayah. Nah, jani. Nah, jani tumbén maan ngayah. Boleh, Cik. Nah. Para panjak. Par nyama, nyama semeton, pokok padampiang atur bakti. Oh. Apa mawinan di pura masang umbul-umbul, masang pajeng pang tawang, Li? Apa ngawinan, Tut? Apa mawinan di pura ngaé penyor? Apa ngawinan? Hah? Apa ngawinan? Cang matakon, jak beli. Cang jani malu matakon aja, Cik. Apa ngawinan? Apa ngawinan? Supaya jelas, nak ngaé penyor ada nak odal, lengah sang, Cik. Iya, nak resepsi, nak ada masih ngaé penyor. Coba kalau ada karya, ada penyor. Apa ngawinan nak ngodal ngaé penyor, masang umbul-umbul, masang pajeng pang tawang beli, ya? Apa ngawinan, nah? Maan beli kan nelik-nelik. Kan sing tawang beli, ya. Sing delik, sing dah nelik. Sawiréh Sang Hyang Catur Lokapala tedun mapalemah pang tawang beli, ya. Lantas gitu? Tawang beli Sang Hyang Catur Lokapala. Apa tuh? Abesik. Abesik. Kali kalau iraga nangun yadnya patut ias. Patut ias. Patut ias prayang né pemertan matan iraga. Mertan maco, Pak. Ah. Mapan kéto raos Ida Betara Dalem. Kéto nyetel pawecanan Ida Betara Dalem. Yang gedé kukulé. Gedé kukulé, daung daung para panjaké. Ané bisa magamal, magamal. Ané bisa ngigal, ngigal. Yang ngigal. Ané bisa kebisané. Yang begitu. Nah. Nah.